Hello mga kapurdoy. Ngayon kapurdoy, nandito ako sa aking area kapurdoy oh. Nag-alis ako ng sigatuka kapurdoy. Oh. Alis lang ko to, kapurdoy. Sticking yan, ganyan kapurdoy. Basta po. Marami na pong bunga dito kapurdoy oh. Oh. Sana all, marami. Kapurdoy. Marami na bunga. Ito na ang harvest sunod. Oh, naparami na nila oh. Sana all. May niingon na kugi-kugi lang tanyo. Purdoy, kugi lang tanyo. Abot sa panahon improve pa jud tanyo kapurdoy. Sa pagkakugi. O gani o, kugi lang kapurdoy, matagkadlawon na area na pod. Na lang ko kapurdoy na, dira ko tab kapurdoy. Bye bye.